Nalukatanan ti Farm to Market Road iti Barangay 21, San Agustin, San Nicolas, Ilocos Norte. Kuna ni Mayor Mike Hernando, ket agatad daytoy ti 15 million pesos manipod ti excise tax ti tabako wenno ti RA 7171. Baga ti Mayor, no apay nga iti Barangay San Agustin, ti imuna anak kaipanan ti dadduma a share ti San Nicolas manipod RA 7171 ket ti ngamin Barangay San Agustin ti kalawaan ti mamulmulaan ti tabako iti nadakamat nga ili. Inatendaran dagiti so amin a department heads ti LGU San Nicolas, dagiti representatives manipod National Tobacco Administration, dagiti barangay officials ti Barangay San Agustin, dagiti mannalon ken dadduma pay akaraman ti pannakaipatungpal ti nasao a proyekto ti pannakalukat ti Farm to Market Road. At may inauguraten nga worth 15 million nga farm to market infrastructure project nga nalpasen na ipaniti dati tobacco producing barangay mi iti San Nicolas dati Barangay 21. Ket upata sitio detoy ket dati yan tatay so ti mesa kadigiti various nakalsada coming from our share iti excise tax iti RA 7171 iti year 2021 kasi tingamin patakaran ti National Tobacco Administration na DJ share mo iti 3 years ago iso ti i-project mo for the current year. So we are now in 2025 ngam na nalpas dito iti 2024 ngam share tayo iti 2021 dati apo. 15 million dati nga pa. Dati ket mangi silpo nga kalsada kada iti pagtatalunan tapno ti kastaket mas accessible dagiti kakabsat ti nga mannalon nga agdakiwas iti digiti pagtalunan da. Ken dati ket mai-reduce pa iti production cost at alalisto nga idanon digiti mannalon deti produkto dahin ta palengke aket no nasayat ti kalsada di ba? Kasi hamad lang ang tabako nga minti mula dagiti farmers dito eh. It so happen nga tinang pundo deti ket coming from the RA 7171 ngam after planting tobacco agmula damet ti bawang, lasuna, mais di ka talaga makatulong dito nga farm to market roads nga napakalsada. Sir, dagiti tobacco farmers imado ba dito San Nicolas, sir? Bueno, ado data modesty aside dakat iyang encourage ti no tibiyang na ni pud di nagakam tayo 3 years ago ket dakil ti growth na at dadanda ni 6 million nga dimaklan na iti tobacco industry ti San Nicolas. Apay nga iti book na iti napili tayo nga ikan iti farm to market road. Isu nga minti may sa kadagiti tobacco producing. So nayonada nga may sa pasap deto ngam syempre akat no sino tinagapuan na isumot umuna nga pangipaayam di ba? So tataket after this mapantet tumati sa baliman nga barangayen mausar to man deti share te iti 2020 ton palubos ti apo. Aside ito yung barangay, sir, pakasarakan pa dagiti agmulmula iti tabako ti San Nicolas. Barangay 20 San Pablo. Okay. Sa Barangay San Lorenzo, Tamurong, ken part of Barangay 18 Bingaw. Innovations additional dati Bingawan ken Tamurong datihan. So far Mayor ti panag-monitor tayo ba sumsumrek ba amin iti munisipyo dati ti aywan o dati ti aglak-lak. Ala mo tayo nga ada kontrobersya at naglabas deta hanggang alaw mabalin tayo let's move on. Yung madana ka sa at nga development at dati National Tobacco Administration aerial photograph ti usarandan nga pangrukoden no manot share ti tobacco excise tax iti every town di kad hanga digi paglakwan nga J receipts no di kat aerialen di kad legal deto yun na po at awan ti malamanganen kun natin kadata. Napalaos met ti panagyaman ni ABC President Pete Duldulaw tangamin ket alaliston ken napinpintasen ti pangidalyasatan da karagiti produktuda a mailako iti merkado publiko ti San Nicolas Ilocos Norte tangamin ket naarami den ti farm to market road iti barangay da.
Wen dakla pagyaman nami kini Apo Mayor kini municipal agriculturista dito napili da nga nang ipayan kada ito kasto di kadakkel nga proyekto. Ket sapel ako mata agtultuloy nga kasto iti umay digiti kakasto yung proyekto tapno mapasayaat mo di pagnaan iti padami nga manalaw. Itang Gundaway Kapitan Sementado aminen iti kalsada iti barangay tayo. Adupay ma'am nga mapaspasangasangan ti umay digiti dadakkel nga proyekto pay. Ada digiti ay napunduan imayon digiti nag-road DPWH kan dumapay agarop 70 million diti umay nga para dumaket road diti barangay mi. Dati nga aming barangay mi isut kalawaan no lead area kan road network pagsasaritaan ti Iliming sa Nicolas. I-encourage ko apo nga agmulat tila ti tabako para kadagiti pagtatalonan tayo tapno ti kastaket dakdakkel deti excise tax tayo nga share tayo tapno adama usar tayo nga pagpakalsada ken pangsuporta kadagiti kakabsat tayo nga manalon. Taore deta palengke ti San Nicolas ti mesa nga baligi na deta ket deti share ti TRA 7171 tinausar nga pinangpunpundo tayo iti continuous nga development in Palengke. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.